Hei, minä olen Joosep ja seekord mä näitän teille siukas mängu nagu The Elder Scrolls Online. Mis on siis uus Elder Scrollsi mäng, MMORPG seekord, mitte tavaline RPG. Selline on mu siis tegelane, aga kõigepealt ma näitan teile, kuidas siin tegelase tegemine käib. Põhimõtteliselt siin on kolm siukest factionit või siis siukest liitlaskonda. The Daggerfall Covenant, kus on siis Bretonid, Orkid ja ka Redguardid. Ja muidugi sugu saab siin vahetada üleval. Siis on The Altmeri Dominion, kus on siis muidugi High Elfid, Wood Elfid ja ka Jitid. Ja muidugi on ka Ebon Heart Pact, mis on siis Argonianid, Dark Elfid ja ka Noredid, mis on siis ilmselt kõige populaarsem, sest Skyrim oli viimane mäng, kus on siis hunnik Norede ja Dark Elfe ja kõik jooksad ringi seal. Aga jah, põhimõtteliselt siin saab siis valida oma factionit ja rassi ja siis igas factionis on siis kolm rassi. Valid, millise sa tahad. Muidugi sellega on see miinus, et kui sa tahad koos sõpradega mängida, aga sõber tahab olla näiteks Nord ja sina tahad olla näiteks Ork, siis te olete üks teise vastased. Ja muidugi on ka imperialid olemas, aga imperialid on eraldi rass, mida saab siis vist osta eraldi või kui sa preorderid mängu, siis sa saad imperial ka olla. Ja ma olen ka kuulnud siukest asja, et kui sa preorderid mängu, siis sa saad olla ükskõik mis rass, ükskõik millises liitlaskonnas, nii et ma ei tea, kas see täpselt tõsi praegu on, aga tundub, et on. Ja noh, see on muidugi imelik asi, et maksa ja siis sa saad sõpradega koos mängida, nagu see on natuke imelik. Teeme siis näiteks High Elfi. Siin saab ka valida mees või naine. Siin saab vaadata teda igasuguste armoritega ja ilma armorita. Ja siis siin on klassid. Kui te mõtlete tagasi siis Elder Scrollsi ennevate mängude peale, siis seal klassi ei olnud. Sa oled see, kes sa tahad olla ja saad kõike kasutada, ise arendada ennast siukeseks nagu sa tahad. Siin on niimoodi, et kui sa valid klassi, siis põhimõtteliselt sul on eraldi skill tree olemas, mida sa siis saad arendada. Aga erinevaid relvi saad ikka kõik kasutada ja erinevad armorid ka, kuid siiski sinu klassile mõeldud armor on vist ikka parem sulle. Aga siin on siis tavaliselt neli klassi. Dragon Knight, mis on siis melee karakter, kes lihtsalt peksab mõõgaga. Sorcerer, ei soovita seda võtta, vasti räägin ka milleks. Nightblade, kes on siis siuke roogi moodi tegelane, kasutab täägereid ja vibusid, ma arvan. Ja Templar, kes on siis rohkem siuke paladin, siuke püha sõdalane. Siis keha saab väga palju tegelikult modifitseerida siin, isegi rohkem kui sai Skyrimis. Nii et see on muidugi tore, saab siin kõrgust ja nahavärvi muuta ja siis igasugused tatoveeringuid peale toppida. Saab eraldi veel mingi õlalaiust ja värke muuta siin, mis on muidugi päris mõnus. Saad oma tegelase täpselt selliseks teha nagu tahad. Ja kui sa oled laisk või lihtsalt vajutad random appearance, siis tekib mingi vana mõtsi ja okei. Ja siis muidugi lõusta saab eraldi ka veel muuta, et milliseks sa tahad teha, milline vana mõt. Isegi heli saab. Jah. Ja siis muidugi erinevad sliderid, mis muudavad veel juukse värve, juukseid, juukse stiili, igasuguseid tatoveeringuid, värke särke. Nii et jah, tegelast saab päris mõnusalt teha. Aga muidugi klassid on ja mis asja, millega see tehtud on, mingi õliga kokku määrinud ennast või mis värk on imelik. Silmad jah. Aga olgu, ma praegu ei tee seda tegelast, sellepärast, et mul on tegelane olemas, kellega ma mängin. Nüüd lähme back. Nii, ja siis mängime Taloniga, level 5 sorcerer, ehk siis maag, ja lähme maailma. No tere tulemas siis Elder Scrollsi. Jah, see on siis MMO
RPG, nagu näete. Graafika on siuke päris okei, kõvasti multikalikum kui siis Skyrim oli. Ja kõvasti siukesem puhtam nagu. Ja ta ei ole nii realistlik, aga muidugi see on MMORPG, nii et mida siit üldse oodata siukest. Aga nagu näete, siis silmadest vaatest jookse ringi. Seda nad siis arendasid, see on mu väike staff. See tegelikult väga palju midagi ei tee. Ja siis mul on ka erinevad skillid, saan impe kutsuda, saan tulistada igasugused asju. Ja muidugi kui välja scrollid, siis saad joosta nagu tavalises MMOs ringi. Karata ringi siin, nagu ikka MMO-des. Aga jah, see on siis, praegu ma olen ühel orki saarel. Mis on siis, jah, orkide poolt tehtud, see ei ole veel siis liitlaskonnas see saar. Ja siin tuleb siis queste teha. Map on selline, siin on Vaishraini, kuhu saab siis teleportida, kui sa kuskil metsas oled, siis maksad veidi, saad teleportida linna ennast. Ja need on siis questid siin ääres. Üks quest on Into the Hills ja üks on The Bloodhorn Blood. Kumba me võiks teha? Teeme seda, see on lähemal. Et jookseme siis sinna missiooni poole. Nagu näete, üleval on siuke kompass, nagu Skyrimiski oli. Nii et mõned asjad on väga sarnased Skyrimile ja eelnevat Elder Scrollsi mängudele. Aga muidugi vasti näete, milline kombat on. Vasti näete, kuidas see maailm ise tundub. Et mängis on tore. See on ka tore, et nad on teinud niimoodi, et silmadest vaates oleks kõik. Aga see pole siiski siuke Elder Scrolls, nagu me harjunud oleme. Nii, siin on esimene vastane, level 4 hunt. Võta seda. Oi, ühe laksuga sunnuks, see on päris hea. Vaata, mis tal on siin. No imp, läheb kallale talle või? Okei, ma võtan ise siis vahet jälle. Nagu siis näete, kombat on siuke väga MMO-lik. Nagu ka World of Warcraftis, et vajatad numbreid ja siis tüüp teeb spelle. Ei ole siuke Elder Scrollilik, nagu tore oleks. Wow, mis siin toimub? Kas ma nõigis klas? You have the scroll. Rejoice that you did not fail. Varden will be pleased. I live to serve my masters. Go west to the Aeliad site. The scroll's ritual should enable you to succeed where the others failed. I will not fail you, mistress. Okay. Completed list and blood turn cult list reach. Häh. Nüüd ma pean siia minema. Okei, lähme siis tagasi. Aga jah, nagu näete, siis questide lugu on siuke huvitav, et kõik questid, mis ma siia maani teinud olen, on päris huvitavad olnud, et hoiavad siukest tähelepanu enda peal. Et igavaid queste väga palju ma siin näinud ei ole, et üldiselt on hästi läbimõeldud ja nii. Aga questi süsteem on ikka samasugune MMO-lik, et mine võta quest, tee quest ära, jookse tagasi või jookse teise kohta, anna quest ära, saad mingi raha ja armoreid vastu. Nii et siuke väga MMO-lik, üldse mitte Skyrim-lik või siuke Elder Scrollilik. Et ja see ongi siis siuke MMO pigem, et siit ei tasu eriti midagi siukest päris... Oh, see kutsus hundid endale! Ei tasu midagi siukest väga eepilist oodata, mis oleks nagu eriline. No, võta see asi endal pähe. Ja sulle paneme elektrit näkku. No. No, võta nüüd elektrit. Et jah, maagina siis mängida on suht igav. Lihtsalt klikid. Ja siis mingid sädameid lendab. Et see pole üldse huvitav. Pealegi selle staffi ma alles leidsin, et need eelnevad staffid. Sauad, mida ma siis kasutasin võitluseks, olid veel hullemad, nii et... Ja ei soovita maagi võtta, melee karakterid, kes siis lähedalt võitlevad, on palju mugavamad, nendel nagu on natuke rohkem tunda seda Elder Scrollilikku võitlust. Aga tundub, et need tüübid on jälle siin, et lähme vaatame, mis nad räägivad siis. Oh, hunt spaanis siia mulle ette. Kuidas sa julged, hunt? Vaat, sulle nägid. Nii. Okei, nii, mis te räägite? Aha,
Perhaps an ancient curse lives here. I will try the ritual in our lair. Well, look who's here. Oh, Chakon! Let me guess, you went into the Bloodthorn's secret lair. Äkki se vaataks mulle otsa? Sa räägid mu impiga või mis toimub? Igatahes Chakon, jah, on siuke tegelane, kellega ma olen ennem siin mängus kokku puutunud. Ja kui te mõtlete, et miks need tüübid siukesed helendavad on või siuksed pool maailmas on, siis tegelikult see on visioon, mis ma näen, teised inimesed seda väga ei näe. Jep, et praegu on jah siuke huvitav story mul sinne pooleli. Ja Chakon on tegelikult üks pätt ja varas ja paha mees, kes aitab mind väga palju, nii et tegelikult ta minu meelest on siis väga tore mees. Ja siin on siis minu imp ja olevaid imp. Vot nii. Nii, räägi Chakon, mis su rääkida on. Looking for you, Laganek told me you were headed this way, chasing the creeps who attacked the fortress. Sure. Attract a few of them to their cave. Rather than poke around on my own, I decided to wait for you, my friend. And here you are. No, tore, saime Chakoniga kokku siis ja... Jah, nagu nägite siis, dialoogid käivad siis niimoodi, et sa lihtsalt klikid läbi asjadest. Mis on tegelikult natuke Elder Scrolli moodi, aga jah, jällegi. See on väga MMO-lik, nii et... ma arvan, et nad oleks pidanud tegema pigem mingi... uue Elder Scrollsi mängu, mis oleks rohkem nagu Borderlands, et saab mingi viie sõbraga koos mängida, mitte MMO siis, sest noh, ma ei usu, et sellel väga suur tulevik on, et inimesed proovivad seda, sellepärast, et see on Elder Scrolls ja siis on nagu, et wow, okei, see on nagu kõik teised MMO RPG-ed, et pole nagu midagi nii erilist. Wow, wow, wow! Oota, kuhu me minema, mida see peame? Into the hills. Ah, sinna poole. Okei, lähme sinna poole siis. No ja siis suvalised inimesed jooksivad siin ringi. See on vist mingi ork. Väga imelik ork. Näeb väga imelik välja. Aga jah, graafika on siis siuke, noh, käik kah, on ju. Midagi väga erilist ei ole, kole ka ei ole. Siuke suht okei graafika. Mis mul sinna jäi? Chakon jäi maha või? Chakon! Mis teed? Kobi siia! Chakon! Noob! I've got your back good looking. Okei, tuled nüüd või? No olgu, jää sinna siis kui tahad. Ise tead, imetle oma puulehti või ma ei tea, linnukesi või mis iganes seal on. Aga jah, üldiselt saab hakkama siin silmadest vaates, aga muidugi parem on niimoodi mängida, sellepärast, et siis on lihtsalt rohkem näha. Ja PvP's muidugi, kui sa silmadest vaates mängid, siis sa kohe laksud surnud ka. Seal on mingi quest, ma praegu seda vist tegema ei hakka, sest need inimesed on vist pool läbi paissud seal. Kohe vaatame, ah ei ole ka, aga no, ma ei tea, võtame ikka selle questi vastu, miks mitte. Nii, räägi mulle lugusid. I saw you defeat the scheming Red Guard who rules Stros Mackay. I see great events swirling about you. Visions. This is one of three shrines around Betnik that give glimpses of events that affect many lives. They affect you in particular. Would you like to see them yourself? Burn these herbs at each shrine. You will receive a vision of things to come. I will be in my longhouse, should you have questions. Okay. Põhimõtteliselt see on siis mingi maag või asi. Ja siis kui ma kõik shrineid aktiveerin, siis ma näen visioone oma tulevikust. What are you doing here? Leave my room at once. Wow. I won't allow Alcair to fall into Redguard hands. Alcair in Redguard hands? Tears of Set. You've gone mad. I'm sorry, but this is the only way. No, please. What? Kes see nüüd ära kärvas? Okei. Väga huvitav. Nii, mis meil pooleli jäi? Meil jäi pooleli sinna poole minek. Mis on ka asi, mida teha. Okei, nüüd ma jõudsin siia, kuhu ma minema pidin. Mingi kadriljon inimest jookseb siin ringi. Okei, lähme siis Bloodthorn Lairi. Lairs always smell so bad. Kas ma pean sinuga rääkima, Chakon? I've got your back good looking. Okei, thanks. Tule kaasa, jah? Okei, võitleme siis pahadega. Tundub, et siin mingi terve...
terve Daggerfall on siia kokku kogunenud, nagu näete. Nii, mis me siit saame? Kulda. Kulda võtame maast üles. Aga jah, siuke see mäng siis on. Väga tavaline. Ainuke eriline põhimõtteliselt asi ongi see, et sa saad silmadest vaatest ilusti mängida. Ja millega nad on ka natuke vaeva näinud, sest tegelikult see mootor vist ei peaks võimaldama seda, aga noh, ainult ei ole. Nii. Mis seal käib sõda jälle? Kõik tapetakse minu eest ära. Nii tore inimesed. Nii tore. Nii, mis see on? Ma sain midagi teha sinna. Ei saa. Muidugi huvitav asi on see, et enamus asju ikka saab laua pealt üles võtta ka, nagu näiteks mingid veiniklaase ja asju, et see on õnneks alles jäänud mingil moel vähemalt. Kuigi neid asju on päris vähe, nagu nägite, seda laternat ei saanud ja tervikut ei saa ära kustutada, et Skyrimis oleks kõike seda saanud teha. Aga siin muidugi on limiteeritud kõik asjad sellepärast, et see on ikkagi MMORPG. Nii, võtaks mõnus litakas näkku. Kots sulle. Meeldis, jah? Oli mõnus, väga tore. Nii, Iron Mace. Võiks seda kasutada, vaatame kohe. Paneme siis Mace'i kätte endale. See damage 11, kõik ka. Aga tegelikult... Ei, võtame Iron Maul'i. Selle damage on 12 ja ma saan teile natuke lähivõitlus ka siis näidata, et virutame ja virutame. Et siin jah, virutada ikka tuleb vahest. Aga jah, maagid on igavad. See pärast, et sa lihtsalt võetad ühte, kahte, kolme tüübid surevad. Nagu igas MMOs. Siin on need manakristallid. F. Cancel. Siin see tüüp oli. Exit layer. Nalja teed, see oligi kõik või? See... See oli igav. Okei. Aga jah, nii palju kui ma mänginud olen, siis lugu ise on huvitav, see hoiab mängimas inimesi ilmselt. Aga lõpuks kui sa jõuad max leveline, vaevad seal midagi väga palju teha. Mis siin toimub, jälle mingi võitlus. Võtan igaks üks oma nuia välja, et kui kellelgi vaja on, siis ma saan nuiaga näkku anda. Nui näkku on alati hea, sellepärast, et on lihtsalt. Nii! You return. What did you learn of the Bloodthorn plans? The fools! Did they succeed? The dangers that face us become clearer. Nii, ja quest on siis complete. See quest on tehtud. Ja niimoodi see asi käiki siis. Et teed queste, nagu ikka MMO-des. Nüüd korjad asju nagu MMO-des. Siukesi suvalisi asju juhtub väga harva. Et kõnni kuskil ringi ja ma ei tea, mingi asi lendab õhku kuskil kõrval või midagi. Et siukseid asju mina veel näinud ei ole siin. Küll on siukseid kõrvalkueste tee peal, nagu näiteks see naine passis seal ja ütles, et ooo, ma näitan sulle su tuleviku, kui sa ainult vaatad seda. Ja siis põhimõtteliselt jah, siukseid hästi suvalisi asju vähe. Aga nüüd ma annan nuiaga näkku sulle. Ja võta seda. Mõnus litakas näkku. Vaat sulle. Et jah, melee tegelased, kes lähedalt võitlevad, sul on rohkem siukest tunnet, et sa virutad kellelegi, kui sa ikka võitled, nagu Skyrimis oli. Aga noh, blokk on ka muidugi olemas, mis on tore. See oli, ma tegin midagi, ma ei tea. Aga siin saab muidugi põigelda ka löökide eest, mis on natuke huvitavam. Ja siin on üks veel üks hunt, virutame talle paar korda selle nuiaga näkku. Kui nuiaga näkku virutatud, saab tata asju. Nii. Aga näitame teile siis ka siukest asja, et see on siis inventori, siit saab vaadata, mis asjad mul olemas on. Igasus potionid, materjalid, muud stuffid, questi asjad ja ka muu jura, mida mul tegelikult vaja ei ole. Et siin on siis kõik asjad. Siis on muidugi põhistat värgid. Et iga kokku sa leveli saad, sa saad ühe punkti, mille panna siis kas magicasse, eludesse või staminasse. Ja mina olen muidugi pannud kõik magicasse, sellepärast, et ma olen maag ja muidugi magicat on mul palju vaja. Tiitlid, värgid, igasugused asjad, see on siis siuke põhiasi. Ja kui sa saad level upi, siis sa saad ka arendada oma skille. Ja skillid on siis klassi skill, dark magic, deadlick summoning ja stone calling on siis sorceril.
teistel on muidugi kolm erinevat asja, aga see käib siis nii, et lihtsalt vajutad siia, et näiteks tahame seda tüüpi arendada. Vaatame, mis see teeb. New effect explodes on death, causing damage and stunning nearby enemies. Summons on clan fear with increased health. Jah, teeme seda. Seega me saame arendada oma spelli. Arendasin just spelli. Ja siin on ka relvade spellid siis, mida saab arendada eraldi. Vaatame two-handed. Ma praegu ei saa kuugi panna, sest mul ei ole vist vabu punkte ja null skill pointi. Ja muidugi on ka sky shardid, mida võib siis mapis suvaliselt leida. Kui sa saad teatud ära sky sharde kokku, sa saad skill pointi vist. Töötab niimoodi see asi. Aga jah, siin on siis kõik need erinevad skillid, craftingud isegi. Ja nendesse kõikidesse saab siis oma skill pointi toppida. Et see on sarnane Skyrimiga või üldse Elder Scrollsiga varasemalt. Samas see klasside süsteem, see natuke piirab inimesi. Et jah, kolm sugest spekki. Ja muidugi see võimete kasutamine on nagu MMO-des ikka 1, 2, 3, 4, 5. Et ei ole sugest väga dünaamilist värki, vaid lihtsalt vajutad ja tüüp laseb. Siin on siis questide loog, põhimõtteliselt map. Siia saad sõpru toppida. Ja siin nagu rohkem midagi väga palju erinevat elagi, et siin on Alliance War ja mailid ja muud stuffid. Et siuke see mäng siis on. Tundub, et praegu on suht öö hakkab. On juba öö vist. Et jah. Päev öö vahelduvad ka siin. Päeval on see koht väga ilus. Öösel vist mitte nii väga. Oho, kas ma siin lüüa saan? Ah, ei saa. Kahjad ma siin lüüa ei saa. Skyrimis küll saaks. Vähemalt enamus tüüpe. Ja siin on mingi paha jälle. Aga jah, siuke väga tavaline MMO. Ma arvan, et nad poleks pidanud tegema seda MMO stiilis seda Elder Scrollsi värki, et see seeri oleks võinud jääda siukeseks tavaliseks asjaks, et nagu need eelnevad Elder Scrollsid võibolla lisada siis jah, multiplayer väike, kus sa saad mingi 4-5 sõbraga koos mängida. Aga tundub, et see orki naine on päris vihane. Miks sa vihane oled? Räägi minuga. Okei, ma ei tea. Võibolla tunnustas bleedi tööle ja siis ta ei saanud enam uksest sisse, kes teab. Aga olgu, see on siis Elder Scrolls Online. Beta siis praegu. Võibolla nad muudavad asju, võibolla teevad mängu paremaks. Eks me näe. Aga jah, näeme võrgus.